Comme c'était la veille du 14 juillet, vers les 4 heures de l'après-midi, je descendis dans la rue pour aller voir les saltimbanques. Ces gens qui font des tours en plein air commencent à être rares à Paris. Dans ma jeunesse, on en voyait plus qu'aujourd'hui. Ils s'en sont allés presque tous en province. Je pris le boulevard Saint-Germain et, sur une petite place, située entre Saint-Germain-des-Prés et la statue de Danton, je rencontrai les saltimbanques. La foule les entourait, muette et résignée à attendre. Je me fis une place dans ce cercle afin de tout voir. Poids formidable, ville de Belgique soulevée à bras tendus par un ouvrier russe de Longwy. Altères noirs et creux, qui ont pour tige un fleuve figé. De nombreux tapis sales couvraient le sol, tapis qui ont des plis qu'on ne défera pas, tapis qui sont presque entièrement couleur de poussière, et où quelques taches jaunes ou vertes ont persisté, comme un air de musique qui vous poursuit. Vois-tu le personnage maigre et sauvage ? La cendre de ses pères lui sortait en barbe grisonnante. Il portait ainsi toute son hérédité sur son visage. Il semblait rêver à l'avenir, tournant machinalement un orgue de barbarie, dont la lente voix se lamentait merveilleusement. Glouglous et couacs, et sourds gémissements. Les saltimbanques ne bougeaient pas. Le plus vieux avait un maillot couleur de rose, violâtre, qu'ont aux joues certaines jeunes filles fraîches, mais près de la mort. Ce rose-là se niche surtout dans les plis qui entouraient souvent leur bouche. C'est un rose plein de traîtrise. Cet homme portait-il ainsi sur le dos la teinte ignoble de ses poumons? Les bras partout montaient la garde. Le second saltimbanque n'était vêtu que de son ombre. Je le regardai longtemps.
Pourtant son visage m'échappe entièrement. C'est un homme sans tête. Un autre, enfin, avait l'air d'un voyou, d'un apache, bon et crapule à la fois. Avec son pantalon bouffant et les accroches chaussettes. N'avait-il pas l'air d'un maquereau à sa toilette? La musique se tut. Et ce furent des pourparlers avec le public, qui, sou à sou, jeta sur le tapis la somme de 2,50 francs, au lieu des 3 francs que le vieux avait fixés comme prix des tours. Mais quand il fut clair que personne ne donnerait plus rien, on se décida à commencer la séance. De dessous l'orgue sortit un petit saltimbanque, habillé de rose pulmonaire, avec de la fourrure aux poignets et aux chevilles. Il poussait des cris brefs et saluait en écartant gentiment les avant-bras, mains ouvertes. Une jambe en arrière, prêt à la génuflexion, il salua ainsi aux 4 points cardinaux. Et quand il marcha sur une boule, son corps mince devint une musique si délicate que nul parmi les spectateurs n'y fut insensible. Et cette musique des formes détruisit celle de l'orgue mécanique que moulait l'homme au visage couvert d'ancêtres. Le petit saltimbanque fit la roue, avec tant d'harmonie que l'orgue cessa de jouer et que l'organiste se cacha le visage dans les mains, aux doigts semblables aux descendants de son destin, fœtus minuscule qui lui sortait de la barbe. Mais nouveau cri de Peau-Rouge, musique angélique des arbres, disparition de l'enfant. Les saltimbanques soulevèrent les gros haltères à bout de bras. Ils jonglèrent avec les poids, mais chaque spectateur cherchait en soi-même l'enfant miraculeux. Siècle, ô siècle des nuages,